Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Tigazisankho maembi athu makasa athu awina komanso president wathu Professor Arthur Peter Mutharika district ina iliyonse muno Malawi kupatu hapa mwina ma district atatu koma kina kulikonse wawina. Ndiye tili katika timu ife ngati region tinaona kuti ndikofunika kwambiri kuti inu aiweka chipani musiwe zenizeni zimene zili background, musabangomvera pa social media kapena ma TV ayi. Professor Arthur Peter Mutharika malingana ndi kafukufuku wathu Matale Center atobile fetuna ika ngati chipani Professor Arthur Peter Mutharika akuwina ndipo awina. Koma lero pano sitinabwere kuzalengeza ainweke olengeza zachisankho malingana ndi constitution yathu malamulo a dziko la Malawi amene amalengeza ndi electoral commission. Choncho ali mkati nawo kumalizisa ntchito zawo kuti akafika kumapeto kwake alengeze. Koma ife ainweke amene tili ma shareholder ma stakeholder a chinthu chimenechi tikusiwa kumene tikuchokera, tikusiwa pamene tili, tikusiwa kumene tikupita. Ndikufuna munene uthenga kuti siku tili John yalengeza yapanga announcement ayi. Announcement yeniyeni mumva kuchokera ku electoral commission. Ife tikukuuzani pazimene tikusiona background ndi zimene tili nazo mawu amene nafeso takhalakhala ndikumayelengera kuti kodi chisankho chikuyenda bwanji. Tapeza kuti Professor Arthur Peter Mutharika akuwina ndipo wawina. Uthenga umene muchokera nawo pano chifukwa si ntchito ya ife ali John kulengeza za chisankho ya amalengeza ndi electoral commission lero akuchitira IMPC azodiaki Times Kalani Bawa ni ma radio station onse amene akuchitira ndi mmene ife tikuchitira pati pano. Ife DPP ni chipani chosaka malamulo ngaima ipo pano ndi masaka malamulo komanso profesa wathu ndiwo malamulo. Tikufuna malamulo aende mwendondomeko pasachitike sapena baje kupindapinda buli lonse iyayi chifukwa chilungamo amalawi achiziwa, chilungamo amalawi achiona. Tikuthokozeni kwambiri anthu akumwera mmene mwavotera mmene imakwana 4 o'clock masenda monse mwe mutazaza anthu tikuti sikomo kwambiri mwalemekeza chipani chanu, mwalemekeza president wanu, takunyadirani kwambiri, tikuthokozani. Mulungu azikudalitsani. Koma tanena kuti zolengeza zomaliza akudapereka 80 days zolengeza zomaliza ainweke amene apatsidwa mphamvu ndi malamulo a dziko la Malawi ndi electoral commission ndi amene alengeze zotsatira zonse. Ife tikuchita ngati mbumba, tikuchita ngati chipani, anthu athu inu tiyenera kumuziwisani imene tikuyendera. Koma zina zonse tikudikira electoral commission. Choncho panali kuti tikhala mwina tikuzungulira nthawi kipanga chani iyayi pano mabwera atabwera kusakuuzani zimene zikuchitika pa ground. Tikachoka pano khala ndi mazulo ndi chisangalalo chathu tikachokera ku Bangwe mawa katikakhala kwa Chemusa kumene ma MP athu ndi makhasa awina mapanda chinyengo china chilichonse. Kukuonesa chisangalalo chathu kumene konso tizisangalala koma tikudikiranso electoral commission kuti alengeze zotani kodi zotsatira za ma MP yawo kuti ma MP awina ndi ati. Koma ifeyo zathu zimene tatolola tapeza kuti tikwina ndi ndani kodi ndi ifeyo. Tapeza kuti Andipa awina, tapeza kuti Achomo awina, tapeza kuti Achintuli awina, tapeza kuti Akabeta awina. Ndi makhasa onse ali apa poti maina ena wandiyanyiwa.
Tangazo awina niye kimenecho sitikakhala chete tiyenera titu kumachita celebrate tikudikirira kuti electoral commission alengeze komaliza tamvana ndati ndalengeza ine ngati koma ndakusiusana koma olengeza nawuyena tizikhala pano tikumiwoye tizikhala pano tizigona pano tizidyera pano mpakana electoral commission adani kodi alengeze tikukonza nditu kuti mwana akamapita kokalumbula ukapanga zonse ife tili pambuyo pakepo ndikumiwoye uthengawu ndikhulupira kuti maumva bwino azathu apolisi muli muno a intelligence kakuona na awiri atatu akutuma muli pano uthenga betinenda ufenga division ndiumeneyo pano tifuna mpaka zuwa liweye tilipati tisasima kompano tisima tijona pano pano siti kuchoka mpaka anazalengeza tikatili pati tili pano ndikumiwoye zogambe
Commission ilengezeti mkala msuge bala nitende ase DJ katiso nage muzi ngoma ya pita se sigomo kisuge bala nitende mwanzo kodi mpaka na Electoral Commission itani goli ilengeze Ditenge inga nyimbo atati kopita ditenge asa disi
bangoshi Mutulu se mwone bango Katudu wabo mwananu bangoshi Mutulu se mwone bango Katudu wabo mwananu bangoshi Ona bangoli, ona bango Katudu wabo mwananu bangoshi Ona bangoli, ona bango Katudu wabo mwananu bangoshi Tisibanga mixi yangu mabangono eti Mwana iwe tareka kulila iwe Mwana iwe tareka kulila iwe Ona mako Kukatenga mamulo Apita mutalika Mwana iwe Mwana iwe Mwana iwe tareka kulila iwe Mwana iwe tareka kulila iwe Ona mako Kukatenga Apita mutalika Mwana iwe Mwana iwe Mwana iwe Mwana iwe tareka kulila iwe Mwana iwe tareka kulila iwe Ona mako Kukatenga malabulo Apita mutalika Mwana iwe Mwana iwe Timutulutse mwone bango Katudu wabo mwananu bango Timutulutse mwone bango Katudu wabo mwananu bango Ona bango lini Ona bango Katudu wabo mwananu bango Ona bango lini Ona bango Katudu wabo mwananu bango Tuduwe TikTok, ìyàwó Pablo. Ẹ̀yàn máa ń kọ̀.
Osabona watu adiriri angitaka 100. Naona akula redi. Ndambo msimile gani? Simile. Chicha afaa matalawa yao waone fa 100 mena mavinia ba 100. Baso. Ni ayoi. Adasmani wa mwenyezo. Usaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.